ujartorsimapput taava taanna uanga toqqarsimavunga. Taanna takunerulluni annerunngilaq. Markus I. Olsenip Folketingimi sinniisutut paarlattaanermini qatanngunni nutserisutut atorfinitsissimavaa. Tamanna qatanngutaata nammineerluni nassuerutigaa. Ullumi sisamanngornermi Qanoruumi avannaarsuaniit Kujataanut nunanillu allanit nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli nunatta qeqqani pisunik aallarniuteqassaagut. Maniitsumimi ilaqutariit Dorf Poulsenikkut Panitsik Ivalu atuariartuuteqqikkusunngilaat. Atuarfimmi Kilaaseeraq oqummik suli eqqugaaqqavoq. Taakku illoqarfimmut allamut nuunnissartik aqqutissaanersoq kiisa eqqarsaatigileqqavaat, tassungali killitsinnatik iliuuseqartoqarnissaa suli maannamut neriuutigigaluarpaat. Tallimanngormat assi naapertorlugit takuneqarsinnaavoq qanoq ajortigisoq. Atuarfik Kilaaseeraq tallimanngormat ima isikkoqarpoq. Taamaammat Natuk Dorf Poulsen naammatsippoq. Paninilu arfineq-pingasunik ukiulik atuariartorteqqikkusunngilaa. Toqqissisimananngeqaaq, nuanninngilaq. Nalunagu napparsimatoqattaartut tusarsaasut. Atuarfik Kilaaseeqqami ilinniartitsisut atuarfimmiinnissartik sapileramikku soraartut sapaatip akunnera kingulleq oqaluttuaraarput. Angajoqqaat ilaasa meeqqatik angerlarsimatiinnarniarlugit aamma toqqarpaat. Napparsimariarlutik atuariartoqqikkunik uteqqissapput ajortilereerlutik. Amerlasuut angajoqqaat misigisaraat ilinniartitsisullumi. Natuk Dorf Poulsenip pania 3. klassimi aasaanerani atuanngiffiup kingorna atualerpoq. Taamaattumillu siorna inimut atuarfigisaminut siorna oqunnera pissutigalugu matoqqatinneqarnikuusumut uterluni. Naallu matoqqatinneqarnermi kingornatigut eqqiarneqareeraluarluni Natuk Dorf Poulsen naapertorlugu isersimanissaq suli peqqissutsimut ajoqutaavoq. Atuarfik allaffigivara. Allamut nuunnissaanut angerlarsimaffimmi nammineq sammisassaqartillugu angerlarsimatinniarlugu. Nammineq suliassaanik ujaarliuttarlugu. Maniitsumi angajoqqaat ilinniartitsisut atuartullu Qeqqata Kommunianut nutaamik atuarfittaarnissartik siorna noqqaassutigigaluarpaat. Tamanna kommunalbestyrelsimit itigartitsissutigineqarpoq. Atuarfiup tamakkiisumik nutarsarneqarnissaa aalajangiukkamikku. Nutarterineq ukiut pingasut qaangiuppata naammassineqassasoq ilimagineqarpoq. Nutarterinerli asuli aaqqiigallarneruinnarnissaa Natuk Dorf Poulsenip annilaangatigaa. Taamaammat Naalakkersuisut neriuppunga qisuariartoqarsinnaasut ikiuiniarnermut. Ilaqutariit Dorf Poulsenikkut illoqarfimmut allamut nuunnissartik periarfissaasorivaat. Ulluinnarnili inuunertik iluatsinniaqqaartariaqarlugu anaanaasup oqaatigaa. Allaffigisarnikuuvunga ukiut kingulleq partiit, Naalakkersuisut akini ajortut, neriuppunga massakkut ikiuinissaminnut qanoq sassartoqarsinnaasoq. Oquup atuartut ilinniartitsisullu peqqissusaat kisiat eqqunngilaa. Atuarfik Kilaaseeqqami ilinniartitsisut marluk qaammatip kingulliup ingerlanerani soraarput, meeqqallu atuartinneqarnerat eqqorneqarluni. Markus E. Olsen Folketingimi paarlattaatsiarnermini qatanngutiminik nutserisitsisimasoq aviisimi Ekstra Bladimi allaaserineqarpoq. Tamannalu qatanngutaata KNR-imut uppernarsarpaa. Maani qeqarpunga nunarput inuiaqatikkalu. Aajuna Markus E. Olsen Folketingip oqaluttarfiani ammaanersiornermi oqaatsit ilitsoqqussani atorlugit oqalugiartoq. Oqaatsigut sakkugalugit. Markus E. Olsen Siumut sinnerlugu Folketingimi sinniisutut sulinermini oqalugiaatini qatanngutiminut nutsertissimavaa. Når der er sagt og skrevet. Tamannalu pillugu Markus E. Olsen KNR-imiit oqaaseqartinniaraluarparput sulili uterfigineqarata. Taamaattorli nutserisuusimalluni qatanngutaasup Lars K. S. Olsenip uppernarsarpaa. hvor der blev kaldt for mig. Taava taamaammat tupinnanngilaq periarfissat suut ujarlersimapput, taava taanna uanga toqqarsimavunga. Taanna takunerulluni naannerunngilaq. Taava ilissi apeqqutissaqarparsi ilaqutaanersoq imaluunniit tassa taanna aporfiunngilaq. Taama sivikitsigisumik aaqqissuussamut uanga isumaqarpunga ingasappallaarujussuartoq. Taama sivikitsigisumik aaqqissuussamut sooq allanut aporfissamik ujarlissavisi? Siumut siulittaasua Erik Jensen KNR-imiit ippassaq pingasunngornermi apersorparput. Uppernarsaatit nerrivinnut ilisimatinnagit annerusumik oqaaseqarsinnaanngilanga. Akissarsissimaneranut allanullu tunngassuteqartutut oqallinnermut uanga oqaaseqarsinnaanera killeqarpoq. Taamaattorli erseqqissaatigissavara soorunami inuttaa oqaloqatigimaarakku maanga illoqarfimmi periarpat. Partii Siumut ilaquttanik ikinngutinilluunniit salliutitsisarneq akerlerigaa siulittaasoq oqarpoq. Partiitsinni anguniagavut aammalu maleruagassagut taakkua pingaartinneqarput. Aamma partiip tusaamaneqarneranut assigiinngitsunik aamma taakkua ilisimasariaqakkat ilisimasaqartariaqarmata. Taamaattorli nutserisitsisimaneq qanoq kinguneqassanersoq oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Tassami naapertuilluarnermut pingaartitsisuuvugut aammalu attuumassuteqarsinnaanermut pingaartitsisuuvugut ersarissumik maleruagassaqaratta. Taamaattumik una suliaq qanoq naammassineqassanersoq piffissaq tulliuttoq takutikkumaarpaa aamma inuit pineqartut oqaloqatigineratigut taakkua paasissutissat sukumiisumik paasillualaarlutik annerusumik immaqa sammeqqissinnaassagut. Markus E. Olsen Folketingimi sinniisutut septembarip 22-aniit oktobarip arfernat ilanngullugu issiavoq. Tamanna pivoq Aki-Matilda Høegh-Damip USA-mi aqutsisunik pikkorissarnissamut peqataanerani. Canadap aamma Kalaallit Nunaata pikialasorsuaq pillugu suleqatigiinnertik annertusivaat. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarneq ICC-mi siulittaasup nuannaarutigaa. Pikialasorsuaq aamma Canadami Nunavummi sarfarsuartut taaneqartartoq nunatta Canadallu suleqatigiissutiginerulersussanngorpaat. ICC-mut ullumikkut ulloq immikkuullarilluinnartuuvoq oqaluttuarisaanermilu pingaaruteqarluinnartutut taasariaqarluni. Avatangiisinummi naalakkersuisoq Kalistat Lund Canadamilu aalisarnermut immamut aamma Canadami sinerissani nakkutilliisinut ministeri Diane Lebouthillier Pikialasorsuup imartaani nakkutilliinermik suleqatigiinnermut siuarsaataasussamik atsioqatigiipput. ICC Pikialasorsuaq pillugu suliaq ukiuni qulinngortuni ingerlappaa. Suleqatigiittoqarnissaanimmi inassuteqaateqarnikuupput. Taamaammat assorujussuaq nuannaarpugut massakkut Kalaallit Nunaata Canadallu akornanni atsioqatigiittoqarmat, inassuteqaatit pingasuusut akornanni siulleq alloriarfigalugu tassalu suleqatigiittoqarnissaanik siunnerfeqaqatigiillutik atsiorput. Canadamiut kalaallillu ilisimasaannik ilisimatusarnikkullu ilisimasanik avitseqatigiittarnissaq atsioqatigiinnermi isumaqatigiissutinut ilaavoq. Canada suleqatigalugu aqutsisooqatigiinnit ataatsimoorusatsinnik suleqatigiinnerup qaninnerulernissaanik qulakkeerisussanik pilersitsiniarluta aalajangerpugut. Imartap asseqanngitsup ukiuni tuusintilikkaani piniarfiulluarsimasup atornissaa illersornissaalu pillugu suleqatigiinnerup annertusitinneqarnissaa isumaqatigiissutaavortaaq. Taamaammallu massakkut nalagaaffiup killeqarfia akimorlugu naggueqatigiittut aqutsisinnaanissamut aamma siuttuunissamut uummasoqatigiiaanik pinngortitamik Pikialasorsuarmi piusumik, piffissami qaqugumulluunniit piniarnikkut aalisarnikkullu aallorfigineqarsinnaajuarnissaa siunertaralugu illersorneqarnissaa ataatsimoorluta suliarineqarsinnaanngormat assorujussuaq nuannaarpugut. Suleqatigiinnissamut atsioqatigiissut pillugu avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip Qaanaamut sikeraarnissani pilersaarutigaa. Tassani Pikialasorsuaq pillugu innuttaasut qanimut oqaloqatigisinnaanissaat anguniarpaa. Hamasip peqqarniisaarniarluni Israelimi inunnik oktobarip arfineq-aappaani aallarussinerani tyskisut innuttaassusillit aamma tigusarineqarput. Aallarussaasullu ilaqutaasa tyskit kancleriat Olaf Scholz Tel Avivimi naapereerlugu tusagassiortunik katersortitsipput. We are waiting for actions. Iliuuseqartoqarnissaa utaqqivarput. Juuni aasarip anaanaa nulia paniilu marluk Hamasimit aallarunneqarput. This is my baby daughter Aviv. Aajuna naalungiama Avivip aanami illuaniit aallarunneqarfigisaminiit inuusani nuannarinerpaasaa. Takorloorpara neriullungalu Tysklandimi Olaf Scholz tikeraarumaarlugu. Tassanilu niviarsiaraatinnguakka nuliaralu ilagalugit inuusaq qujassutitut tunniunneqarumaartoq. And I also told him that he is one of the most powerful leaders in the world. Hamasimiit aallarunneqartut 200 missaanniittut Gazaliaanneqarput. Ricarda Lockip pania 22-nik ukiulik Shani Lock aamma aallarunneqarpoq. Aallarussisut illaruaatiginnillutillu nalliuttorsiutiginnittut anaanaasup kingusiinnaa takusimavaa. Later on, we got a video from a friend. Kingusiinnaa kammalaatitsinnik videomik nassinneqarpugut. Usisaateeqqamut miloriunneqartoq takuarput. Tamataqanngingajappoq aarasalluni eqqumiiginartumillu ilisimanngitsoq. Gazamilu mittatigineqarnera aamma immiunneqarsimasoq anaanaasup takusimallugu oqaluttuarpoq. And they were driving through the Gaza Strip, and we saw all the people cheering and chanting. Gazami biilimik angalapput inuit nuannaarsuarput. Erinarsorput nalliuttorsiutiginnillutillu. Aamma niaquatigut qitserarneqartoq takuara. Tassanerpiaq takullugu kanngusuummernaqaaq alianarlunilu. You don't understand, you don't get it. Tunup kujasinnerusortaani uani nunap assingani aappaluttumik nalunaaqutserneqarsimasumi Nanortallip eqqaani takornariartitsisartoq nannunik takornariartitsisalissaaq. Taanna akuersissummik kisermaassinertalimmik Naalakkersuisunit tunineqaqqammerpoq. Nanortalimmiu Nanortallip eqqaaniunngitsoq nannunik takornariartitsisarnissamut akuersissummik tunineqaqqammersoq Poul Erik Frederiksen tulluusimaaruteqarnissaminut pissutissaqarnerarpoq. Soorunami nuannaarpugut ukiorpassuit suliaq ingerlannikuugatsigu ukiut arfineq-marluk sinnerlugit suliaq ingerlannikuuvoq. Maannakkut taamatut koncessionimik tunissaqarnera assorujussuaq uagutsinnut nuannaarutaavoq. Tunup kujasinnerusortaani sumiiffimmi uani ilisimaneqarpallaanngitsumi nannunik takornariartitsisalernissartik Poul Erik Frederiksenip suleqatinilu misiligareersimavaat. Nunaqavissuinnarnillu sulisoqassamaarpoq. Ineeralerisaminngaanniit pilotimut, helikopterpilotimut, umiarsuup naalagai, kaptajnit, advokatit, suut tamaavimmik kalaaliupput. Minnerunngitsumillu piniartut. Piniartorpaaluit piffimmi tassani suleqatigiississaavagut. Nannunik takornariartarfissaq manna piffissami sivikitsuinnarmi nannunik takusassarsiorfigineqartassasoq Poul Erik Frederiksen nassuiaavoq. Tassami sikusarnera pissutaalluni aasat qaammataani kisimi orninneqarsinnaavoq. Taanna piffik imaasiallaannaq orninneqarsinnaanngilaq. Piffik tassa aasaanerani, aasarissortarnerani kisimi najorneqarsinnaavoq. Ukiup sinnera nammineerluni pinngortitap matusarpaa. Umiarsuarnik, qulimiguulinnik allanillu tikinneqarsinnaajunnaavittoq ukiup sinnera. Nannunilli takornariartitsisarnissaq takornariartitseriaatinit allanit allaanerulluinnarpoq. Tassami tassani inatsisit sukannersuummata inuit ataasiakkaat kisimik takornariartinneqartassamaarput. Assersuutigalugu takornarissat takornariarparparujorujussuarnik suliaqarsinnaanngilaq. Umiarsuit takornariartaat angisuut suliarinavianngilagut. Inuit ikittuarannguit kisimik suliarisinnaatitaavagut taakani takornarissat. Aallartinnissartik Poul Erik Frederiksenip pissanganarnerarpaa. Aasaq suliaq aallartissaaq. Piareersarnikuuvoq. Tunup kujasinnerusortaani nannunik aasaanerani takornariartitsisoqartalerpat suleqataasartussat nunaqavissut 30 missaanniissasut naatsorsuutigineqarpoq. Nannut pillugit nalunaarut nutaaq Naalakkersuisut marsip arfernanni akuerimmassuk nannunik takusassarsiornermik ingerlataqarsinnaaneq periarfissaalerpoq. Taamaalilluta sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naggaserlugit qilanaartuusilaarusuppatigit, tassami tassuugunnguaq Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat kunngissap ernerata prins Christiap atteniliineranut atatillugu qaaqqusat ilaatigut pulaartorineqassammata. Isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.